Halo Mams, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si Dede lagi batuk pilek ya? Sama dong kayak Jasmine, lagi batuk pilek juga. Nah, di video ini aku akan sharing cara aku ngobatin Jasmine batuk pilek dengan bahan yang ada di dapur, yaitu bawang putih. Simak caranya yuk. Nah, ini dia Mams, bahannya bawang putih sama minyak telon aja. Bawang putihnya aku pakai 3 siung yang ukuran sedang kayak gini. Terus minyak telonnya aku pakai yang merek My Baby, merek lain juga bisa ya Mams. Nah, caranya kita panasin dulu bawang putihnya. Kulitnya biarin aja, nggak usah dikupas dulu, biar dia nggak terlalu gosong ya Mams. Pakai api kecil aja, terus ditutup biar panasnya merata. Sesekali kita bolak-balik juga ya Mams. Dan tutup lagi. Terus kalau udah kurang lebih 5 atau 10 menit, kita periksa, kita tekan seperti ini. Kalau dia udah empuk, kita angkat. Nah, ini ya Mams, sudah aku angkat dan aku taruh di mangkok. Terus aku mau kupas dulu kulitnya. Nah, kalau udah dikupas semua kayak gini, tinggal kita hancurin pakai tangan aja. Kita penyet-penyet seperti itu, biar minyak bawangnya keluar. Kalau udah hancur, kita tambahkan minyak telonnya beberapa tetes aja, secukupnya. Lalu kita ratain ya. Ini mau aku tambahin lagi sedikit lagi minyak telonnya. Aduk lagi. Dan siap kita balurkan ke badan bayinya. Nah, ini baby Jasmine udah siap ya, mau kita balurkan ramuannya. Kita usapkan di dada, di perutnya juga, sambil diurut sedikit ya. Nah, Jasmine anteng banget nih dibalurin ramuannya, dia seneng tuh. Ini nggak bau ya Mams, karena tadi bawangnya udah kita panasin, jadi dia nggak bau bawang mentah gitu, nggak yang nyengat banget. Jadi baunya ini enak loh Mams. Kalau udah bagian perut sama dada, kita lanjut ke bagian kaki. Kita balurin di telapak kakinya. Lalu bagian punggungnya juga ya Mams. Sambil sedikit diurut biar babynya nyaman. Lalu lanjut ke bagian leher dan pundaknya juga ya Mams. Nah, udah deh, tinggal dipakein baju lagi. Semoga cepat sehat ya Dedek Jasmine dan juga teman-teman baby lainnya. Oke, sekian dulu video kali ini. Semoga bermanfaat ya. Semoga babynya bisa cepat sembuh, cepat sehat kembali. Jangan lupa di like dan share ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cepat sembuh ya, teman-teman juga cepat sembuh. Teman-teman bayi cepat sembuh. Bye bye.